Ой ойлатқан талай талай өтті ау күндер алыс. Міне бүгін бізде үй жай, ол да біздің парыз. Өз үйіміз бір отан береке. Қандай қызық бір қыдырсаң жан ұяңмен бірге. Аман болсын ата-анамыз бізді өсіріп баптаған. Аман жүрсін бауырымыз алыстағы аңсаған. Берік болсын босағамыз отауымыз қосылған. Ең керегі тату тәтті болсын менің жанұям. Мама, бақытты болыңыз, бай болыңыз, бар болыңыз. Тек ана бүйік шыңдардан көріне беріңіз.